Hung kile thei kahi tapoi, part 3 in nangai kit diu ahitai. Part 1, part 2 a pat lunglut tah in ngai ho jouse chunga kipa thu kahin seije. Part 3 pan kit tau hite. Akho chu gari alhun vangin lampi anom pon, chol le nangin kaga lhung nana uvin. Khojin koncha jong ahitai, khosung chu athip chet jengin. Mihem, ama khu koi ham, gah ti ding jong akimu poi. In jong lhomcha akin in khosung lailung tah a chun gari kangauvin. Thingnoi ho mel kamudoh lou jeh u chun, suhna ding jong kahe tapouvin. Kapa phone kathumin lamkaipu chu message kagah thunin, "Hello, sir. Thingvom kho kahung lhung tauve. Mihem mel himhim kamudoh pouvin, hoiya ipi kati diu hitam," katin ahile, minute 5 jouvin reply ahin bolin, "Chingthem, keiho jong kaum nauve. Hijongle kiveng ahi, haosapu in jon uvin kaseipeh tai," ahin tin chomkhat jouvin, upa te thimkhat ahungin, "Gari chu hin tollut un, hilai hi keiho ahin ahi," tin eihung kouvin kache tauvin ahi. Jan ahung hi phatnin haosate leitol a chun an kakihon uvin, kaneh jou le nidan sagi le akeh ho ahitai. Chuin thingnoi ho chu ahung lut uvin, guest house atinau mun langa din eipui tou tauvin. Khosung upa phabep in kavohcha pu u chu athat un asem uvin, keiho se chu insunga meeting katou tauvin ahi. Chuin lamkaipun ahin seijin, "Gominthang, ipi atile akisol pen a che nom louva, tua group a kona hai ding nagot pai ham? Organization dan dungjui tah a nathu kitan ding hile nomtol nachot lou ding ahi. Hijongle ven, na insung hinkho ding kagel le, napa chilhah manthah jeng louna dinga tunia hi khoto tah a thil kabolpeh u nahitai. Tu hihen iti hijongle nampi dingin boina sem ponge," tin signature bolin tin lekha khat apen, ache ho sese chun soi kabol tauvin ahi. Chujouvin keiho bepa chu ahoulimin, dangka lakh 1 demand ahin bol dungjuijun sum chu kapedoh uvin, sei dinga kagel ho le kakihounau jouse kabepauvin abonchan aseisoh keijin ahi. Kapan jong kipa thu tampi aseijin, nampi damtheina dingin jong vang athumpeh in, chomkhat jouvin lamkaipun aloi chapang khat akouvin, kanaopa le ajinu chu apuidoh sah in achedoh phat uvin lamkaipu chun hitin ahin seitan ahi. "Sopite, nahung kondoh nau jong agamlhan, chol le nangin nahung lhung uvin, tuni hin kaseisa bangin dan dungjui kan ding hihele lakh 5 jong kademand ding ahi. Hijongle Chingthem le api hi kavet le tua nahin pu jat u nungsah kit ding ahi kahen. Kave jou poi, hijeh chun lakh 1 la in, akeh khat chu koijun lang, akeh khat chu nalah nauvin nungsah tauvin. Hinlah hiche kakhoto nau thu hi koima jah in seipoh hih helun. Chingthem beh hi pasal hile gah thima jong kan thei nahiuvin, tua numei khat gah tea kan ding chu kahinan apo jou poi," ahin titan. Hitichun kabonchauvin kipa thu kasei jouvin, kapi jong amitlhi akithih in, lamkaipu koma chun kipa thu aseijin, kapa in, "Boiching, nahoulim nom em?" tin eidongin, kei jong mitlhi vachut chut in kipa thu seithei lou sasan kaseitan ahi. Hitichun lamkaipu chun kapi komin, "Hepi, kei le katohkhompi lamkai cheng phatthei neiboh uvin, ajeh chu nang tobang tehse kum tam hi mi alhom tan, mi lui it um tah nahi," atile kapi jong anomin hichun akikou khomun lamkai cheh mi get chu kapi in phatthei aboh in, "Nampi damsot hen, hingsot hen, gam le nam sungin nangho khutsoh a konin ga phatah ga doh hen. Nachotpha nachan u, nagam u hihen. Vandai tuijin nahin chapnou jing uhen, nangho cheng vaihomna sunga konin thudih dinpi jing un lang, nampi zalenna kolni hung sohdoh hen," tin phatthei tintang athumpeh in, hitichun jan khovah in imu louvin ankong chu kasem uvin, jingkah khu ahung vahvah in keiho jong kahung kipatdoh pai tauvin ahi. Lamkaipu chun, Chingthem, imacha kisong lal hih in. Khoto thei chana kahin khoto jing ding nahi. Lungneo louvin pan hin la jingin. Tah chanu, Kuki chanu, kapa chanu tahbeh nahi. Nang banga numei lunglen a genthei thoh a kipedoh hi mi koima um taponte, tin lhamonna thu tampi eiseipeh in, chujouvin kahung kile tauvin ahi. Pathen panpi jalin galjona khat chu kahin nei tauvin, kalung among dom tan. Bat le tham kilahna ho sahna din, niseh le pon kakhongin, ponve jat pon ajem hoi domdom, aman tam ho kakhong jin. Lal vang kalal ji mongin, hijongle alou theilou hitan. Kihambol tah in kapangin, chol le nang kihetmosah tah in kaum ji tan ahi. Kamounu chu la imacha tong theilou, en jeng jong hon thei kit lou. Ahon thei a kihonmosah ham la kahepon. Toh ding seipeh louva donlou beh ahin. Ken jong hoinu, hun sunga mehol in lang nilhah le mi nahung lah ji ahin. Kei lah a pon kakhon hat lou le sum muna ding aumpon. Kithukhom hite, tin kaseijin. Chomkhat chu iga sol jongle akipat jet jet jin a, lhakhat ho ahung lhin jouvin, thil khat a iga sol le amu sao jen jun jin ahi. Abu nehna kong akisop louna jong ahung tam chep jep tan. Nilhah insung maicham sem phat ahung lhin le, anupa lhonin kholai lenga akithip mang ji lhonin, kapin aphoh jingin ahile, insung maicham sem phat ahi tengle, ken kasem jin, amani nupa chu la mi nungngat gehguin atou ji lhonin, ken jong insunga kivaihom ding dan le umchan ding dan ho kahil jin. Hijongle kana hil chenin akhoh che khoh che jing lhon tan ahi. An kahon lou le hon lou hi jeng ji, kamounu an hin hon in boi, iga ti jongle, kahon thei hi, nanop le kihon in, tin alhei mang jal ji tan. Kathu angai lhon lou vangin, mitthipna neocha jong kanei pon. An kaneh teng ule, keinin ne nai lhon ponge, ati ji lhonin, kapi toh keini an neh jou jou le, atui tui akihon ji lhonin, tui tah in ane ji lhonin, khatvei nivei chu ima kasei pon. Ahin bol lhon, ahin bol lhon phat in, kalung ahangin ken jong kahung san hi pan tan. Naote ni phaten ngai lhon in, an ineh tengle iboncha nehkhom cheh ding. Atui hihen, tui hijongle thakhat a nehkhom ji ding ahi. Tukal le achom choma an neh ibol lou diu ahitai, tia kaseipeh le kanaopa chun, Hoi Chingthem, kadei phat phat lhon kineh lhon nange. Keini kama ne ding nahi ham, nalol katan ding ahi, anti kit tan ahi. Chuphat chun ken jong, chuti ahile nangni bou atui tui dua alol hom nahi lhon ham? An thakhat a nehkhom chu apha chula, insung mi akilhom lah a, achom choma an kineh chu atuina jong umlou, kitona jong umlou, kaga ti le atouna koma thing keh kikoi chu ahin kilamin eihin vei kit tan ahi. Kakong avei chu tola kalum dan jengin, kathou thei tapon. Kapi alunghan khumin, Kominthang, mi chavei, nakhut chu kavoh bohpi ding nahi, na unu vohnan kihatsah hih in, nang chunga chu ding ahi, tin asei tan ahile, kanaopan jong, Hei tehse chavei, nang jong hiche uipi nu hi napanpi jeng e o. Ajole nang jong chu nakong kavoh boh ding ahi, tin kapi chu ahin houvin, kei jong kap pumpum in kading doh in angai phet tah chu kabepeh tan. Najahcha lou ham, nu le pa khela nu le pa a kinei hepi jong nahouset ngam. Hepi in nasamset ngei ngei le khovah a namu lou ding ahi, tia aphoh toh abeh toh kakop le kahung kidal lo lhon tan. Kapi in iti eiphal lhon vangin tehse thabei ahitan, alona ji ahepon. Kamounu Kimjahoi chu la nuitet tunin ajipa chu atilin, Habol ta, habol ta, ahin tin. Kathang atom valin ajinu komin, Hei numei chavei, ji nei thei kahitai, kitia insunga chamna sem ding joh geldoh lou. Nahiti lou leu hiti pouvin nate, tin kahouset tha lhon tan ahi. Ajinu kahouset chu kanaopa chun athim a in, Are, kajinu jong ahin house ngam e, atin. Ei chu tivoh tan, kile thuh leng khoh cheh cheh ding ahi kahet jeh in. kakipumdoh tho tan. Ajinu chun kahousetna chu apao mepin, kijam thotho ding, ka inkote kahin sol a, kabolchah sah ding ahi, atin ima kasei be tapon ahi. Jan kalup a ka imut got phat in kapin eijut jut in, kalungin, Henu, hepa, hin vel lhonin kei themmo ham, ole koi themmo ham? Nu le pa umlouva insung vaihom vang hi chamna umpoi. Hitia genthei thoh dinga leiset a neina hin lhon dan ham, tin kinuh dut dut in imut mon kakap khovah tan ahi. Nilhum geijin natong theilou, chat theilouvin kaumin, kapa in ahet phat in hospital in eipuijin ahile, hichun kahung chat thei panin, hinlah kakong ahung nadoh jin, kaveiset kipatnan ahung pang tan. Mankhuma chena ding hapta ni bou avah tan. Kei la kadam thei tapon, kanaopan eivohna ho jeh in na kaga toh pat le, kana pei jitan, lungkhamnan kadim jitan ahi. Aphat anei tah jeh chun kapa in tu le be ho akhomin, kanu le kapa in a chun kakihou khom uvin. Kapa in tu le be insung kineipi domdom ho komin, panpina athumin, kei eingailua eipanpi nom atamin. Hinlah kanaopa gitlou jeh in koiman jong eipanpi nom tapouvin ahi. Kabepau chun keiman, khisung hin hol ingting, khivui a chun keima pang nange. Kei kapan da le la, chanu chingthem gimna ding bou ahin, kabol thei pen ahi, ati chun, kakipa toh, kakiphat lam toh, ngailutna helou kasopipa hi itile, imutna kon hung khangdoh tadem, tin phat jousen ngailutna helou kasopipa jeh in, lhisonan hinkho kamang jingin ahi. Angol lah hisam louva, kiletsah kihatsah lungthim neiya, masang hinkho ding geldoh louva, anop nopma um hi, vetha kasa mama jeng jin. Mankhum ding chungin jong, insung hahsat dan ho le sum le pai bat le thama kihol thu ahin, kin kichai le phatea sum hola batsah ding ahi, tia kapate hon asei leu kamcheng ngaimo tah in, nakhum nomlou leu khum dauvin, mi upa kahi chu ken kikhum nange, ahin tin hijongle kei ding gelna jalin, lungna jongleu insung mi ho chu apang hamham un ahi. Hitichun hahsa tah in kakigong hamham un, kanaopa toh man ho le kamounu khut a sumlut jouse chu ipia aman ji lhon ham, kahe ji pon. Sum le pai jong nidanga bangin kakholdoh pung jou tapon. Aum sunsun chu abonchan kapouvin kache tauvin ahi. Man le mol ho chu atip jal u lhingset in kapouvin, kihoupi hahsa te ahi kit u toh, alung u ahol hah mama jengin, kei ding chu hile ho kasa pon. Ka insung mi tu le be ho dingin ahoulim u chu ngaidam lheh jengin, hijongle ahithei dan danin kihouna chu kachai jouvin, thil kan jeng jong imacha eikanpeh pouvin, ponve thum toh kimjahoi von ho bou eipeuvin, sahap toh ahin, adanga adang imacha eikanpeh pouvin ahi. Nommo jong kasan, kajahcha lheh jengin, kakile phat un insung mi tu le be ho kichin dinga peh ding cha jong aumpon. Kanu le kapa in amani thil le lo tampi ahin podoh lhonin, tu le be ho chu kahom maimai jun, jum ong chu kahuh jou hamham un ahi. Lhakhat lhin masang ahi nalaijin, Pathen ni nikhat kapi kapuijin, kikhomin kache lhonin kanaopa teni katep le ahung nom lhon pon. Thu kiha sei le kidal kit ding ahi katin kadalha lhon tan. Houin koma kahung kile lhon le, insunga ana kin lhonin, kei jong kaga lut le kanaopan ajinu avoh got toh, ajinun kidalpi ding agot kit nalai. Ken jong ani lhonin kaphot in hitin kaseijin, Hei, naote ni ipi nakisei lhon ham? Tuni Pathen ni ahin kinah lou ding ahi. Nangni nakinah lhon le hoiya hithei ding ham? Thip lhonin, thip lhonin tin kasei tan ahile, kanaopan jong kanop le pauvin tin, kanop nop bol ve tang. Na i kinom em? Nang puma kaveilih tha ding nahi ati kit tan ahile, ken jong ipi jong nang pasal nahi chula, ibola numei kivo ding ham? Pasal ihile numei lungset ding ahi, tin kajolin. Kanaopan jong seitam hih in, tin ahung kisen in kalol ahin meh in. Labu Bible kachoi toh, von jong kikhel nailouva, neilhao hipi chu kihatsah lheh nahim, kati le. Kapi chu lungvang, lunghang val hin tin. Kot panga tenggol chu kanaopa malphe tah chu avohpeh le, kapi tenggol chu alan, atan bongpeh in, kei chu kasam in eiman in, bang suhsuh na nei nei jin. Kana athi along in cement banga eita ahi jeh chun, kalu ana val in chomkhat seh, khohe louvin kana um tan ahi. Kahung khahdoh le nilhah lang ahitan, kanu le kapa toh kapi in eina toupi uvin. Kimjahoi te nupa chu la alupna lhon chunga nomtah in ana kijam kit lhon tan. Akidai dai lhon in polah le ana nui lhon in ahi. Aum chan chan lhon chu kathoh a cheh cheh jeng in, alo ji la kahepon. Akinah lhon le phal teitei ngai ji, iga phal popo le eikithoh lo ji. Kanaopa chu la aju don, alou neh toh. Ajinu la chom lou. Numei ju don kahet patna ahin. Jan khat jong alupna chung lhon in, ahung kina kit lhon in. Room chom chom a kigih ahi jeh chun kadon da beh in. Pu khu khu in akivei to lhon in, kapi in kamit asip toh, kamu asip toh asei lou vang a chu, che hih in eiti dan ahi. Chomkhat jouvin keini room in Kimjahoi chu ahung lut in, kaki imut lhemsah in kalupna mun in, kakong tah ahin lho in, ipi hitam, tia ahelou banga kakikhah doh sah le. Nasopipan eithat didi a, don in jong nei nei poi o, na inko uva, nakiha tho tauve. Kei hi uicha neihisah u ham, tin kap dot dot pumin ahung kisen jah jeng in. Kalungthim in namei kha hi chu, kivo be lhon tang katin ahi. Hichun seidoh ding chu la, kinom jep lou katin. Kati o hoinu ipi nakisei lhon khat ham o, tin akhut in katuh in, aroom lhon in kapui lut in. Kina ji lhon hih in boi, nangni tailou nao dang kanei pon. Akina din, kahin phal ji lhon poi. Onem hiu chan kaga thah lut le. Kanaopa chu, aneh ho chun abol ham, ti ding la phat seh a chuti hi jeng jeng. Ahung kithou doh ding in kei chu eihin lho le, kathal lhuh jeng in. Chuin ken jong Gominthang, nei vo vo hih o, nei vo vo jeh a natong mo umlou kahi tai. Kathi teng le kon navah ding ham, kati le ahung kipan pha kit in. Kasam chu ponsi bot e, kigo bangin kasam in eikai jin in bang jep jep na nei nei kit tan. Kathuh khop val phat in, kathi le kathi tin, kahung kile thuh tan ahi. Numei kihi jongle alen jo akihi jeh chun, kakicha pon, kahin voh tah tah, asongkhol jong kabot e chai deh in. Asam in kale man in bang tah nan kanei jin, akhut jong kahepi in. Eijo lou ding ahet phat in ajinu kom in champong galan, tin chamla ding in asol tan. Ajinu chu kapi in nagalah le nang nathuh ding ahin ti le. Anu polhon in ahung kitho lhon tan. Kathum uva kahung kidal u chu thisan jong ava sao sao tan. Insah inlhang hon ahin het phat un eihung phal khen uvin. Kanaopa chu hitin ahin sei jin. Mi upa kahi chu me. Insung hi kathu thu hi chu. Tujan mama in kipotdoh lhon in. Tehsepi jong kipuidoh ta. Tujan mama in choma nachedoh lhon lou le, nalol katan ding ahi, tin ahin sei tan ahile. Ajinu Kimjahoi jong chun, ken kanu kapa te hibanga kangai a, ka insunga genthei thoh louva nomtah a kium a, nangho insunga hibanga genthei kahung thoh kakisih val e, tin kinuh hot hon in ahung kap kit tan ahile. Ken jong ipi bak kasuhkhel um ham, nakinah lhon a kadon da le neiphal poi natiu. Onema thu kasei le, ase ipi kasei a, kei chunga khut nalhah lhon ham. Mi upa kahi, iti le insung semdoh ding, tundoh ding ahi. Tun mi upa kahi tin insung suhchat vei ding nago lhon e, tin kasei tan ahile. Kimjahoi jong chun, najahcha lou ham, napho le nanaopa kipho ta, kei chu nin got tha hih in, tin ahung kisen in. Kanaopa jong chun kapi toh keini von ho chu in polanga agapaidoh in, insah inlhang hon jong sei ding helouvin amo vet tho jeng tauvin. Kanu le kapa jong ahung lhailut lhon in. Hitichun kanaopa chun, nachanu le Nanu chu nanop le kipuidoh tan. Umsot lhon le kathadoh kop lhon ding ahi. Mi upa kahin, koiman kei chunga thu anei lou ding ahi. Ken nu le pa, u le nao, pi le pu kanei poi, tin kapa chu ahin hou tan ahi. Ken jong aphai, mi upa nahi. Insung pumpi hi nangni a ahi. Tua keini nei nodoh lhon ahin, insung hi nahin semdoh lhon ding. Henu kivuina in mun sung, henu chohdohsa le sahdohsa insung hi nahin mansah lhon lou ding ahi, tin kapi chu kapuijin lhaset tah le kapum pumin kapa in lang chu kajon lhonin, kanunga kanu le kapan ipi ipi asei seipeh lhon ham kahe tapon. Kavon lhon apaidoh jat sese chu ahin po lhonin ahung lhon tan ahi. Eikivohna ho chu hamset louva humpi toh kidal kabang jengin, kalu jong athi va chut chut jeng, kasam jouse thisanin akan mat gamin, jan khovah keijin kanu le kapan eijen lhonin, khovah phanin hospital in eipui lhonin, acha bang bangin eingailu lhonin, phatah a eijen lhon jeh in kadamdoh tan. Phat le nikho ahung che chen, kanaopa toh kakikhen nau lhakhat alhing tan ahi. Kei jong ol ol in pon kakhong kit tan, sum kamu kham phaten kakhol jin, kanu le kapan jong kimanchahna ding ho eipe ji lhonin, kapi toh kadudu einehsah ji lhonin, hibanga mi khoto them nu le pa kanei khah vangpha kakisa lheh jin, aguh in Pathen koma kipa thu kasei jin, mitlhi long long in katao jin ahi. Nikhat kabepau ahung valut in hitin ahung seijin, Chingthem, Gouminthang te nupa jong kidaldal lhona ajinu nungjam a, ajipa jong akouva chia, hitichan chu hung um ahi. Jani masa chun ahung suh in kakomin, in mun ahung joh e, atin. Chuphat in ken jong, Hepa, ipi in mun eimo ahung joh, katin ahile, Nangho in mun chu la, atin. Ken jong, Hepa, chohpeh hih beh in, kanu mela gova kachin u ahin, johdoh ding vang kaphal hih beh e, tin mitlhi kakitheh le, kabepaun jong, Chingthem, ken kachoh lou le midang koma akijoh ding ahi. Ken jong nanu khutnung ibola najohdoh gon ham, katile, Mi athi a thi ta, ipi chu kasei be e, atin. Ken jong, Gouminthang, ipi jeh a najoh ham, ipi boina um ham, tia kadoh le, kajinu anungjam in, kagakou le in mun le thil ho gajoh chai jin lang, hilanga joh cheng ta hite, atin. Hijeh a chu kajoh ahitai. Nang nakichoh ding ahile 20,000 in pen, midang hile 25,000 a kapeh ding ahi, atin kahung hetsah nahi, ahin ti tan ahi. Apehpeh in kanu le kapa toh kapi kaseipeh in 20,000 chu kabepau chu kapen, keiho dingin kagalhetsah got tan. Hinlah midang komin ana joh kit manin kabepau chu ape nom tapon, hiche phat sung 25,000 joh in kathumsah kit uvin ahile, ahin pen sum chu akipuina che mang tan ahi. Kasum nei jouse akichaidoh kit tan, in mun chu kathah lo kit lhonin, kanu le kapa toh kingailu tah in kakigalvet thouvin, kapi toh keini jong masanga bangin kipah in kaum kit lhon tan. In chen chu ol ol in kathah pat kit in, hinlah eikivohna ho jeh in masanga bangin kahat jou tapon. Eingailu sah le lhanga konin eilhamon mi ahung jingin, chule kapi ahin, kanu le kapa ahin, kanaopa thu hi agel talou din eisei jiuvin, genthei toh a ahung kile kit jongle insung lutsah lou ding chanin eitil jiuvin ahi. Hijongle ngailut helou pa le ajinu hinkho ding kagel jeh le chapang ahi jeh un kalungset jin, kama seidoh louvin lungguh in kagentheipi lheh jin ahi. Phat le nikho ahung kikhelin, tahsa tah a kagimna ho kaol domdom tan. Katohdoh khamkham expand na ding alhom tan. Income joh ahung tam jepjep tan, hon sunga katohnau kiu jong kapi toh keini kivahna khamset ahitan. Ponve hoitahtah suma choh joh lou ho chu kei din kakikhon jin, Malay a kona kasum mu ho chu neh le chah ho chohnan kamang jin, kivahna chu anom don tan ahi. Kanaopa toh kakikhen nau kum jong kum khat lang ahung che tan. iti ti khosa uva hinam ti jong kahe pha tapon. Alangkhat a kapi jong kum 100 alhin jou ahung kitoh tan. Atehset behseh tah jeh in, an gumcha jong ana thei tapon. Naosen vah in kahin vah kit tan ahi. Hijongle kapi chu achih nalai jeh chun, chuti tah in kagimpi pon, jun le eh thah ding, ati teng kapui lele jin. Sun nisa sat pet ho le tuilum in kasil jin, theng set set in kabol jin ahi. Nini tabang akhu sih sih jing tan, ipi lou kaneh sah jongle apha thei tapon. Kalungdong val tan kapa koma kaga seile, hospital in pui hite, atin kapui lhon tan. Doctor hon phatah in check up abol un, result kangah tauvin ahi. Result ahung phat in kavet uleh TB natna nei ahi chu kahin hedoh un. Kapi chu kalungset sam in, hibang genthei tah in akho kha a, tua natna chom beh khat athoh ding chu kati le kalainat behseh in hakan kakap tan ahi. Doctor hon lou ajihpi ho chu kachohpeh in, in mun in phatah in kajen tan. Hinlah phatlam sangin akhoh jo cheh cheh tan. Doctor hon natna kilason thei ahi, chingthei jin ati kit un. Kapi chu la ol thei talouvin, akama thisan ahung pot jin. A-o jong sohdoh jou talouvin, hospital len dom dom ho in kapui kit in. Angai bangin lou mantam eipeuvin, lou ijat kakipe jongle adampi ji pon. Pathen koma mitlhi long long in kataopeh jingin ahi. Hitia kapi damlouva kaumpi a kajen jing phat chun natohna ding phat um thei tapon. Kapon khon jong kajou thei tapon. Hijeh chun kanu le kapa komin kachen. He pa, he nu, umkhom tau hite. Kapi jong atehset le aveise jep jep tan. Nangni jong nateh lhon tah jeh. Hijeh chun nacha kei khankho ding gelin nei umkhompi lhon tan. Kanaopa ngol henlang khosuh khotou he hih jongle, ken vang kadam lai kumkhoa nu le pa a kahin nei jing lhon ding nahi, tin kasei tan ahi. Chuin kanu in jong, Boiching, kachanu hi o, kakinepna pen le kakipana pen ahi. Chapa 10 sangin chanu khat seh kanei hi mantam kasa e, atin. Kapa in jong, Boiching, nanu toh kei jong kinepna ding neilou kahi lhon bouve. Boi, kaumpi jing lhon ding nahitai, lungneo hih in, tin amani in mun nomtah le in nomtah chu ahin dalha lhonin, kei toh umkhom din ahung lhon tan. Kanu le kapa hin eingailu mong mong lhonin, cha le nao neilou hi lhon jongle genthei louhel imacha avat neilou ahi lhonin. Hijongle kapi chu nu tah a beh a akisim lhon jeh in, kei jong acha tah a bangin eigel lhonin ahi. Kanu le kapa toh kahung umkhom phat uvin, kapohgih ijat ham khat chu jangkhai thet in kaum thei tan. Hijongle kapi chu ahin ding, athi ding kisei thei louvin aum jing tan. Kanu le kapa toh kaumkhom u, lhakhat val bep ahung che tan. Nikhat hon sunga me kagahol khom pet in, kanun eihin kouvin ken jong kadal tho jengin, kapi in eina hol hol jing dan ana hi. Kei jong kalut in, He pi, kaumpi jing nai, ipi nasei nom ham, tia kadoh le, kapi in jong, Katunu deitah Hoichingthem, neidalha ji hih in. Kakomin um jingin boi, ven, kei hi nikhat nini kal jong damjou lou ding kahitai. Kaseipeh ho nahet jing hinam, eitin. Henge, he pi, nasei jouse kahesoh kei je, katin ahile, kapi in jong, Boiching, tua hi ken kadalhah ding koncha ahitai. Hijongle lungneo hih in, nanu le napa aum lhon nai, hiche kakhi hi seichai theilouvin, akamin thisan alongin, ken jong kasuhthengpeh in. Chomkhat seh jouvin kapa jong ahung lut. Kabonchauvin kapi chu katoupi tauvin ahi. Ahaidan ahung nopdom phat in kapa in, Henu, hospital in pui jinge, atile kapi anom pon. Kachapa, neingailut kakipah mama jenge. Nang chapa kakisem kha ahi, iti vangphat kahi hitam. Chapa chingtah le phatah eipe, Pathen kathangvah e, atin kei chu eihin kouvin. Chingthem, atin, Hoi o, he pi, nakoma kaum jinge, katin ahile, kapi in, Boiching, nanu le napa thu thu hin ngai jin lang, hiche kakhi hi kaneo laija kanu in eina opeh a, kanu mina kahin kichen ahi. Tulai jin hiche khivui ho hi akimu jou tapoi. Kimu jongle alhem bou ahitai. Khilui mong mong ahitan. Kei nute khang laiya jong ana kimu behseh lou ahi. mi neijou te, milen milal ten bou anei ahi. Tua hi nangin kei mina nahin kichin jing ding. Nadam lai hinkhoa najohdoh lou ding, kei mina nachin ding mong mong ahitai, tia asei pumin, akhivui lah a ahoi pen khat chu ahin suhlhan, eiopeh tan ahi. Kanu jong hahchao kiti gollui khutsuh chaokol abupeh in, kapa vang ima peh ding aneipon, hijongle aluchunga akhut angamin phatthei aboh in ahi. Kapi in athina ding aneitah dan asei sei jengin, keiho se vang phatthei eiboh soh kei tauvin ahi. Kanaopa jong phamo lheh jongle kapi in phatthei aboh ding chu kanom mama jengin, hijeh chun kapa phone in kachennau khote haosapu kaphone in ahile, haosapu chun ahinlan, ken jong onem hiuvin kiphalam pumin, Hello, hepu, kei kahi e, Hoichingthem kahin. Gouminthang dinga a unu kahi. Kanao Gouminthang toh nei kihoumatsah thei ding ham, kati tan ahile, haosapu in jong, Chanu, in gamla hija, minute 5 ho joule hin phone kit o, mi kakousah inge, ati tan. Ole hepu, kakipah e, tin phone kathat tan ahi. Minute 5 jouvin kacall kit le kanaopa komin, Gouminthang, na unun nahin houpi nom e, ahin call kit tai, kihoupin, tin phone ahin pe tan ahile, ken jong, Boi, nadam jing lhon hinam, katin kadong tan ahile, kanaopan jong, Ipi nasei got ham, sei loi loi jin, ahin ti kit tan. Ken jong, Boi, hepi damlou alal in, thi le hin kikah in aum, lungset tah in hung suh lhon inlang, athi masangin phatthei kithum lhon o, tin kasei tan ahi. Ahinlah kanaopa in, Khoh tah hi chula, hiche tehse chavei chun phatthei eiboh da le kalainatna ding aumpoi, tin phone athei eitha khum tan ahi. Kacall kit le haosapu phone neipa chun, tukal ahin call kit le aumpoi, ana tipeh jiuvin, hiche ho toh kihou din nei hung kou tahih uvin, tin apot tai, tin asei tan ahi. Ken jong, Ahijongle hepu, kakipah e, nei kihoumatsah jeh uvin, Pathen in phatthei naboh hen, damsot in hepu, katin. Aman jong, Ole chanu, kipa ume, dam tauvin, tin phone chu kathat lhon tan ahi. Kanaopan eihouna chu kagel le kalhase valin, lhasetah a kinuh dutdut a kakah le, kanun eihung lhemin kapi komin eipuilut kit tan. Nisim niseh le kapi chu kaumpi uvin, toh ding jong kadon tapouvin, insah inlhang ahe jouse ahung jiuvin, kapi chu ahung ve jiuvin, thilpeh neocha cha ahin choipeh jiuvin, kapi in jong phatthei aboh jin ahi. Jingkah khat matah in kapi chu amangpao tobang, mi toh kihou tobangin aumin, kabonchauvin kathoudoh un, ahoulim chu kangai jule, mi toh phone a kihou abang jengin, hitin ahin seijin ahi. Part 3 chan chun kichai tai. Part 4 tengin angai kit diu ahitai.